Beta karena kenalan dong, soalnya kan kayak kandangnya ditutup nih, soalnya si anu loh. Apa ninggalnya sih? Suwe, udah esok. Iya, kalau udah sempurna kayak itu. Terus bapaknya esok kan, terus bapak tinggal kebun. Giliran balik. Kalau rumah bude ya, lah gede nggak sih? Kita baru kampung harus di kebun. Ayo, ini otaknya, anak ini ayah, ini mau. Jauh gitu kan. Ini jongkok itu kesel. Murah coy ya. Masuk parko. Gitu ah, murah. Ini sih kan lihat. Kan dia cor.
Heeh. Pulau ya. Ini lagi sejarah itu. Terus dicuri apa namanya? Iya, orang-orang loh, nggak lurus.